Lam Hancha aning kehang atum aphan puthot ingkung hini ahor kachingbo avo pu alam hancha nangvanpi thulo. Labangso alam hancha ahom alam pen ketok abang lake Professor Rongbong Terang lapen Karbi alam pen kelar abang tokbang Sir Joysing Tokbi. Lapen labangso alam hancha kaporhi pon abang Samson Ingti lapen kacheparjandun atum lake Waisong cheparjan abang Founder Teron, Jirsong cheparjan pon abang Thengsong Ingti, Kajir cheparjan pon abang Hunmon Ronghangpi, Sarmung cheparjan pon abang Romen Ingti, Omphu cheparjan pon abang Hunmili Kropi, Larsika cheparjan abang Rengsibon Teronpi, lapen Bengali cheparjan pon abang Kensing Taro atum helo. Lapen labangso alam hancha kapachun abang akehai Prodip Rongphar, adunthu kacherapdun abang Samson Ingti. To tangte ingkung hini lam hancha arju-ik sinang, ahor kachingbo avo. Kajir ke Okthani mekhri along ingtang kringsi chomirlo. Waisong ke apiso aphan langdunjoilo. Apenan apharman kedo kachinghon lapen aning kachingsam kachekobir aharchi angtheksi langdunmirlo. Longkiri ke pini abirta nanglodun ma? Mekhri along thani a-ok akreng kachophimir Kajir aphan Waisong arjuthulo. Porikha fee kipiji aphan tangka nangji tangho. Mo aroi angbong ke alang hem nanglepo tahai. Mihip ame akhri along kangtang kring a-ok pupu pharlepsi Kajir ningjelo. To, pavanglo nang he, tangka ke ripi nangkokpo. Anta tangka ta ram adim ave ti. Hidipi akabuli ta non ke tangka paramrelo tangho. Bang mahajon atum ke kenam kejor ave. Nangne pupo tangka iparamre. Mai adin akai ta. Ta Longkiri aphan ke paporhi hete chokchedetpo Jirsong apai. Thera ma, nephan nangkarjuji ke pi ale lo. Ne ke lo ta thekthe. A ne om le cholongbom lote nephan ke kechoklo. Chinilo. A ne om ke cholongverji aphansi Longkiri aphan ke Diphu College along kapaporhidun toilo ke mati. Apiso Kajir ke Waisong alam thangnat ethe ta thakdundedetlo. Waisong ahem kar-omluk atomon ke akangting ajosi pejo pejo pen chingbodun-etlo. Mihip ame atur pen Hongpharla ahem arlo anatsi the-angvong anvetlo. Akangting nangsun-ong, kangsam ta nangsun-ong onglo. Mihip adung kedomkur amethan jonni ta me angtang longbomsi amek kejang sik ong onglo. Waisong ta kephejong thorji aphan ar-iduklo. Narlo sini inglong nangkarlu nangkehir pen kevang ajok, alang akeng hongni along ta keso thirthar asonsi chetheklonglo. Akai arjon along ke alang inglong pensi kacherap dolo. Pusita arta kebotbom ajok alang a-ok abang arjon along ta masapso kangtanghoksi nangcheklang tanglo pusi alang kachemunthilo. Jopo, lake junnon ho. Ningjoi ningrek aphan pusi kebi ahor, anta jun-oridepo. Hor abong asarbura athengno ingle tekangkoksi lirbon ningjelo. Lapen arlung keme hongni ta apepo aphan pachon kanglo. Chokpo pai, ekai dingpi ta pusi pedambomlo ke tangte. Non ke kamatha nangji kopisi kedo lang ma? Ingti lapen nempo aduk masapso ta vanlo. Ok kephi pen chepatiprap non. Oi, anta hordam bom melo pai. Kajir ke thani a-ok me akhri along phi ingtang ring bomlang. Lirbon pen asarbura kachingki bom alamthe aputhak ke alang anu amatsi chedendunde pinlo. Kephi bom a-ok athan padu ke alang ame akhri pen enlo. Ok along Nangkachebondun kung atheklo aduk mehip ame atur angden alang but phuphusi venmirlo. Ethan ke apenan alo athak batpikoklo. A-ok athan kebak ahut Kajir aning chedok kachingsam komdirlo. Alang aning ke ingjar chorlo. Hako alang pa-okorjangdun ahut apor. Vaisong pen kachepachini cheng ahut ta ape apo atum ahem along okhi a-ok kephi lapen akedok chokpi ahorlang pensi kangthum karni pedolo. Aning kevanglet pen alang apenan aphan aning kachedokpik amek pen amahang anat langlorlo. Vaisong ke hor abong otdongsi apiso amahang langdingsi arjulo. Junji ma nang ta masapso ba? To, masapso nangdung chomnon. Nang inglong kedam arnisi kesok ahor langlo. Alangphan kepachon aharlung dengdunsi Kajir ningjelo. Ahorlang ke mepikji nangnak. Kakhelandong ahorlang angnim ahong longsi Vaisong ningjelo. Ne pisar ahem pensi athap kepavan. Bai, ahor mepik le. Ahor ejoi tungchipsi Vaisong ningjelo. Apiso Kajir ke kero charjulongsi aning arong chenlo. Sita thangta thakdundedetlo. Amethangsi kesok ahorlang junchipsi alang aning karong ingnek hing amohor along pathe angchenlo. Ok kephi ethan hejemaisi Kajir ningje thulo. Jirsong apo, pi apotlo ne nening ke ingthai vong, ingthai vong ason titi. Sai keklemji ning kehang-e ke nang avebom asonsi mandet. Arta ajoineji tahai, nang nangning chepa-oi veri chinilo, penap ke hanjang athai le langdamlo nang chesiknon. Oi, henonelo. Hem arpong arlo kedover ke nening arong ri tanglo. Pi apotlo ne, Jirsong apo? Lalo, ekai amatsi lapusonlo bon. Bonta, ehem alam ta chemathathe ke chokchedetpo ke, Jirsong apai. Itum ke choklem chodam amonit, ehem amonit konatsi kedolang? Nang pen ne anpara ke komatsi kedolang? Hanjang nempo sok heihui apor pen kerim kebiji aphan monit komatsi kedo? Hem achelong kepavi amokovar ke Nepali a-oso aphansi peklo tema. Seta alang ke pini dolo, penap ke dodedet ta thek. Alang jongsi mo damjuilote, chelong ke komatsi kevi kelang abang kedo la. Ahem alam kamathasi Kajir ke rekrok toklo. Hem along kepho katora nang alam pen Kajir aphan pamatha-itlo. Vaisong ke hem katora aputhak ke thangta ningjedundesi mehip along kekarbom kekanvoi ame akarsi langdundinglo. Nang junbom tha de, ne ke lirbon along masapso cherapdun lang ho. A-osopi ta pu amat bo. Kitun kedang ahut emek chibidun lorle pulote, han an ke kopi tong kepaman pulo ne. Lapu ke okhi ok akreng pina. Nempo masapso bak jokdun chomnon ma. Horlang aharlung lihi anat bitekang koksi apiso Kajir ningjelo. Ha nangsi chinilo. Masapso jokdun chom te henone nangji bo. Mehip along thenghongni hoitekangsi Kajir hem arlo damjuilo. Apiso ke hoitekang atheng along me akar pejo pejo pen thurthulo. Me atur pen hongpharla ahem the-angchenlo. Hor ejoi junthu chipsi Vaisong munthi pangchenglo. Alang nok humso alam. Kuki a-osopi aphan hem palutdet aphi hem isi lapen donrap amonit atum chis chis pu kipudun tot pen danglok ko-ansi katora kachetong nanglo ne. Lake alang pen anpara anut kaprek atum ke kopusonsi kamathadun thekpo. Khei kaprek a-osopi aphan hem kepalutdet aputhak alang ke ove throksi aphisi pachilut choklo tangho. Kuki akhei asopi ke Karbi ahem anim rokom porom puthi nangthekdunji tang. Terang akurjon along alang ke nongno nongsim kevan abang lo tang. Ahok tema, neke pisi keklemdun thek alang. Ove chu pre chu, pini penap a-osomar atum ke api apo alam charju pu he. Hidipi ahithi along chetonglok amat a-osopi aphan hem vandetlo. Kuki a-osopi non, Karbi a-osopi non, a-osopi aphan hem palutdet aphi ke ne kopisi chepudun thek alang. Akele ke a-oso a-osopi achor aphan ne hem pen plungjui anchotlo. Bonta lapu ke mesakji pu he. Kuli arong Sing Teron asopot ke tangte Adivasi pi a-osopi aphan vandetsi hem rit chepangjangdir de pu he. Teron akurjon aphan kopine anongno tong vandetlo pu he. Alangtum a-osomar ke Karbi alam ta kethek sersar tangdetlo ke. Ruplin ta Karbi alam kopisi kethekthedetji. Lapen monhe ke alangli ke monit kali pu he. Pi apotsi Karbi alam aron atang charli thekthedetpo. Hem isi amonit pen kanghon ka-ora le longlok te, kanghon pi theklo le pute, kadokave ta angton pen amatsi kechoklo. Bangso alam loksi Jirsong apei aphan kethan pare kapinkhat bomlo. Bang alam anu kachevardundedetji aphan. Choknon chokchenon, ehem a-oso si adai kedo tangkok aphi ke donni ahem angbong kemesen atomon kevan henlo abinong alam ke. Kalanglo, armopi armopo atum nangkelodun a-ok hi a-ok ebor pen jongsi Jirsong apei kematha ning lar un pulote lake kemesen alamlo. Menmen kedomkur amethan jonni ing-uk varet ajok alang kamunthi ahonjeng aridak petlo. Horlang aharlung bikoksi alang hongthekup anat lang pangchinglo. Kangting chiklo thip angbong majok aphanta theklongledetsi alang kamunthi kejok achethepi pavangphunlo. Lapen mihip atheng hoithusi alang kachonghong ding ajo a-an asan achor an aphan. Kang-arveng pehon ki-epak chi-um pontomsi Vaisong ahem pen angtan anat barlo. Lapen Malin adap apirthe Jakan athengno pensi langphlilo. Phaikuni achiklo. Hong angtan ke hunmelansi kloprelo. Hunmelansi alang pai biri angkang arbak pring asonlo. Arnivang asonsi karjap adim pen amatsi alang athengno arit jaidi anat langphlilo. Alang kachini kethek-et Hidipi arit jaidi anat ta hunmelansi kloprelo. Phaikuni achiklo sampri ke hunmelan ingphai vangsi Dillai alangham apirthe along an kevangpo pulo. Apor kachelar bom anat langdun lembomsi alang munthilo. Ai tema la apor atum ta pu-an joijoi pensi kedam kevang. Ili chini amatsi chinidunde. Barla inghun Jakhong Paipai achiklo ahut arve kejang, sining kabirla kangder kanglumtet asining nonke konatsi kedamjuilo tang. Arnam kedam arve pen tong, barla arnam arnampi atum ta itum angbong pen kedam-etlo ma pilo tang. Mai, kamanghu meme ta. Purthimi joijoi pen akachelar alam kamunthi bom ahut rong angbongsi asining angden pen echor avo terang kangjar ponphoi alang thekdun longlo. Sao sao pu avengkong kejap patelang ponsi armung pado pon krungsi khonmamon anglong anat kangjar pon avo terang achor anat langdundingsi alang munthilo. Lapu-an adap phrang pile vo terang achor konat pensi kevanglo tang. Naka anglong anat pen ma laho. Ai tema, monit atum asonsi latum ta kesung katora lo bon. Kali pulote lapuson ingjar ponji pu he. Jo po, lang nangvanpilo ho. Lang bong kati isi pechonsi, sining anat kelangdun pangching varet asarbura aphan Lirbon arjulo. Pilo po, pu-an le kelangdun pangching varet ke? Hala angsong kangjar ponphoi aphansi kelangdun ding jo, nang ta thekdun long ma? Oh, kopi avo lo po? Vo Terang, lapu-an adap prang pile konat pen tong kevanglo ne? Lirbon kapechon lang abong kati dengdunsi Vaisong amena aphansi charjulo. Nephi netum bihek ahut nangkethan ateng ke Vo Terang a-ok ke chokertang pute. Alam ke ahok ma po? Bang atum ke cholong, itum Terang asor si cholongle. Pi apotlo po? Asarbura amahang anat langdingsi Lirbon arjulo. Lake itum Terang asor avo lo. Lake atomo ding, oho, mo nangpai pen chinidet na. Lirbon, pulo-etlo ma? Oh, mo pen lo kelo. Lang abong kati pen amahang chingmur bomsi asopi aphan charjulo. Avopi do ma, lang pangthekdunlo. Kelo ahut ke aroi pen nangketetdun theklong. Ahur pen achar acharsi kachongthokdun bom theklong. Ahur alongsi dolo bonpo. Pai bari adung an damsi, biri anat langdingsi Lirbon ningjelo. Non ke pado nangto, morning kangsam apor ahut langdun thutu, chinilo. Akimi avo ke aroi along lutdun haihedet ta thek. Oi, langdunpo to. Pathihek pen Lirbon thakdunlo. Lirbon, nangpo aphan sa men-etlo pu thantha. Sa ke ingsam thuhekpo. Hongpharla pensi Kajir ningjelo. Oi, oi, kevanglo ho. Jo pai, bong kati ponnon jo. Lirbon arideng bong kati tekangsi Vaisong amahang kacheven ponbomsi Hongpharla anat kengkam chejorlo. Apiso Kajir ke Hongpharla amehip along tamir karnu loklo. Me akri angtang pen kerahi along kedo atamir ke kangbopsi chingdat cholo. Tamir karnu kangbop arki lapen kachingdat acho angbop theklongsi Vaisong sa kejun kangtung bat ong-onglo. Tar athak along nangkachingdat cho atamir angbop kebihek a-oso asonsi chuhumdunjok, chuhumdunjoksi angho chiphin thotthotsi heje ruprupdetlo. Puson theklongsi apiso Kajir abang mengjaisi pulo. Ai, sar thekthelang non anta, aso asu kechan tangjai aphi ta, osomar asema tengne un-elang. O Jirsong apai, mirben atamir angbop keklopre, angbop ketheklongsi cho ingtungduk lote. Ahut pen ke ning ta cheparong ingtungduk le ma ho. Ingnek hing pen ningjesi biti atar athak Vaisong ingnilo. Chuning atamir, masapso dolang, lasi arnu chom. To chono. Tamir angbop harlung isi pachonsi apiso Kajir ningjelo. Sa nangle non ma? To, nangle non. Kangsam chungjir le, pining ke akele si kechungji bon. Kangsam kechung nangkesun pre aputhak alang ningjelo. Apiso Kajir ke thangta thakdundesi ketili pen harlung along sa kar-om dunglo. Lapen amena aphanta harlung isi asa chudunglo. Longthu pen kerahi pasunsi thekup karkokbom Lirbon anat langdingsi alang ningjelo. Lirbon, tamir karnu choji ma? Bikok non pai, thekup karkok patang lang. Oi, harlung pen rap athak nangbat bikoklo. Arjulo. Lirbon karkok kapangthailor athekup along adap asampri atur angtangpi pangchenglo. Mihip adung arme varlaisi Vaisong amethan jonni ke amek jangsi domtan tunlang. Jo pangthangsi ahemphu Vaisong ahem tur-ik pen bakhor jonni amethansi honpilo. Jo pangthang amek jangjedet aphi amethan jonni aphan ke hala anchot sita kereng me thektik amek bur mekthanglo. Ahemphu aphan kacherai komver alangtum akormo aputhak majok ahemphu atum sita alar ketuji aphan nonpu arni ta kamatha ave. Kevartang anbo ansam kecho anvet pensi latum ke aning kachepangsamlo. Amethan jonni aphan vaisong kachinghon ke masapso prekchet. Amethan jonni aphan alang an pangchir longle. Ok anle pupe sita methan jonni aphan alang pacho longledet ke bibe. Alang methan jonni ke lasi bang adon kaprek ahem amethan asonra chungkreng marjeng pen vakroi rai ke kali. Amethan jonni aphan vaisong kopi apotsi kachinghonhedetji. Rit kedam ahut sita amethan jonni ke alang lorap arilo kemanji. Dillai Anglong along rit ke-endam ahut sita tur-ik pen bakhor ke kaita aridunverlo. Ingnam karthat varet, kaphere meme atovar, ajak soding ta la methan jonni si alangphan angthin pathelo. Methan jonni ke dokok ajoine si ajovang sita alang minta tepin pen amek janglonglo. Ahemphu pacherok tokji aphan methan pen anpar ke akaprek kopisi kedolang. Sayun chipsi amek kejang kedomkur amethan jonni anat langdingsi vaisong munthilo. Puson ahut kedomtan tur-ik abang ing-uk krap krapsi meng aphan arvindun thorthor detlo. Bakhor ta tur-ik aphi kengkengsi arvindunlo. Menmen amatsi atomon par-omphlup-lo. Laso theklongsi kajir abang methan jonni aphan tamsi pulo. Lirbom, sari pen sabot bot thati laso methan jonni aphan. Laso methan jonni pen ajok meng api ke dojoi longledetlo. Ameng api aphan theklok un-e la tur-ik abang jo. Kelang un-e ke latum a-ot pinak apotlo. Ketheng bot bot pen chot le nang latum a-ot kirla unji pu he. Lapu alingtong. Kajir kethak dunpo pu ahut kadom ase arjulonglok amatsi alang dothujoilo. O Lirbon, nangpo vang-etlo ma? O, vang-etlo phi. Patumi pen lo ke nangkele. Arphek atok along bikoksi Lirbon aphi karju alam thakdunlo. To, melo pai, alang nanglelo pulote melo. Ai, adin akai le kelangno ta matha-it titi o. Chin atir along kacharchak kacharchak pen donri anghap nangkapsi kadom thekup along an akengkam nangchejorlo. Mesen lang bo pesar. Kadom aphan theklongsi vaisong arjulo. O, mesen langpo, konatsi kithi tong thekji ma? Arnam ta amek kavedet apot lone pilone, ephan ke nangchecharche. Kopi athesi apesar kadom ke puson alam kaningjelo ma, vaisong ke kachininepin ke kalilo. Kesarpi ru arta ahut kepho keduk kesung pen kachepajokji isivet atovar ke kithi pen helo. Halaso ahok-et alamsi kadom vaisong athengno keningjeji pulo. Alang pesar joike pen monit akai arjonpi aputhak kematha along thangta thakdundedetlo. Achin athak charchak charchaksi akengkam nangkachejorbom kadom amohor si alang amek hini pen langlorlo. Aban akhonjari ape nangchi-umtomsi ari akeng keklemhur keklemhur pen kevangbom alang pesar amohor theklongsi vaisong aning runhuplo. Kasetorlai anu angkok ke alang kachethondong rup anu thengpi arsem anta archak un-erem asonlo. Monit a-ok abang kekonbom arje aharchi theklongsi thanbak ma kopu alang pusi vaisong kamatha sunglo. Lapen munthilo, apor ke kosonsi monit aphan kepinchong thek ma. Halapu meng karvindun pen nangkachiruithu methan jonni ke kadom aphan thekloksi ing-uk pangchenglo. Buk, buk, buk pu. Ei, tur-ik, damde, damde. Kevangver amonit aphan ta chinine pu he. Teke kachopon amethan adohoi. Ai, tema, laso amethan jonni pen kopisi kemanpo ma jo. Oni, vangnon, nangkor ke vangnon. Kajir lumplak jardingsi amethan aphan thersi kadom aning pathelo. Eh, kalanglo pai, ta phere duk le ma. Marat api le kopi ahon jatsi kedo. Lapu-an apor apesar a-ok abang arjon ahok arje arup theklongsi kamunthi ding pen vaisong nangchiruilo. Lapen kangtuiving anghoi along arlu thekthedetsi kachington ding apesar aphan thekdunlongsi vaisong lirbon aphan perapdun toi aphan hanglo. Lirbon, nangphi aphan cherapdun tha jaho. Oi, kevanglo. Lirbon thakdunlo. Lirbon tongselo pen vangsi aphi aphan inghoi along kapangni along cherapdunlo. Anke kadom ar-em krung pensi ningjelo. Oh, pai Lirbon, nangnelo, chokpo. Nangrungdun nangnelo, pai. Ai, kalang tema, nangtum hem aphi ke bang apor ateng pensi damjuilo. Nesi non puta thi thekthelang. Nang ok karengno mani. Aning kerun hup kadom amahang anat langdingsi kajir ningjelo. Ne ok le rengno, rengno ne, kopisi kedolang ma pai. Nangtum le mesenlo pulote ne ta kemelo. Uf, kadokave ne ok, ne bang arjon along amatsi suthirthar anlo pai. Alamthe ningjesi kadom mihip adung an pateboklo. Lapen achin archungkoksi kangnipo pu theklongsi kajir ningjelo. Lirbon, halaso athoila vanra limjirnon. O phi, thurtha, thoila limlang. Arpong adung keduvet karvaklok athoila vansi Lirbon ningjelo. Chokpo le pai, pi athoila si kenang alang ma. Longle athak kangni loksi ekai kepadamlo ke. Pini ingkung hini ahor kachingbo avo pu alam hancha ke la-ansi kangton iklo. Puthot ingkung kethom along le chetong thulonang.